Namai ge i ne nguaki ’nsa mai leibe sambam zene, set free from addiction. Mi dage tewsakbe, menim tew gaibe, zuk kai dibe gene, ’nripat kaibe, chigene duakpatbe kacheube lam ge i nguaki nei lei. Namai anui ringting ge, anui kahereube, changlakbe, zai pethâu makbe, chi ze duakpat lak ze bambe, anui kemaube ramme gene duakpat ku lei ze na, ’ndaikau tew ra lau bei ze, Jisu zi ngam aize anui ringting ge pege lamui lei. Jisu zi kû gai ra, Jisu zi gene hereidui gai ra, ngam gai ra kacheube ze anui hangge kanangbe de lei. Chize dui lu mak tâne, chipau ze tat gu mak tâne, anui ranchi gene mâ tew tew su du dui chi lak lei. Anui ranchi gene mâ du anui ne tew lu bui de lei ze ngam rabe kat tu ga lei. Keraibe Korinthia peruak 6 gu pedum 12 ge, acheu rang lei, mâ leine i tewdau bui kam lei, kane chi leine ze a hang kegiebe du mak lei. Zai, chipau ramme ne achu tei ’nrak lu ze pei achu tew kebang ra hangge i pheu mak ku lei kacheu lei. Chide lei, tewdau bui kam bei dage, haimena misui ning tew tew kam de lei, gie mak rabe ram lei, sara ga tew de lei, gie mak rabe tew bam ram du ze chize zuk kai dibe addiction acheu ze ku de lei. Chipau gene anui Hera gu ka'nzeibe bam ramme ze anui ringting ge bam rabe bam tew ’ngga tu ne, Hera ka'nzeibe gu kai rabe mang ga di ze, kedeirei gu gut mi tew zie tewbe, zai tew lam tew ze pege gabe, gie mak rabe ram ge anui lung ze bam di de lei. Chine kerai pakenabe Peter 2 gu 19 ge rang ze, nang chu ’ndaikau ne teikanrak mei ze chipau gu kebang nang a chang de lei, seu ze Bible gene rang de lei. Namai nang dage ’ndaikau ne nang chu tei'nrak ti mei, nang gu problem pelak gu lak chang lakbe ’ndaikau mei, nang rune du chî kam mak, nang sikiname du chî mak, nang pui nang peu du chî mak, kaseube ram du pelane lamui lei. Zai nang runne chî lube changbe, nang rangpat mak ze nang runne pung lu ze pung tat lak ze bamme du lamui lei kaseube ze i ning tau lei. Chipau leine ze, anamai anui dagene lu tu lu ze, anui lungzeu ne tewbe ringting chang ra hang kaseube ze, namai Hera sam gene, zai Jisu zi ngam gene, chize anui dage lu tu lu buibe ziegene, chize nguaki ’nsa mai nei de lei. Anui dage zuk kai dibe addiction aize pezat kena lamui lei, tewsakbe pe kau deitau duibe gu zuk kai dibe, chize hezau sakbe mei, zai drugs tewbe mei, ’ngkeu tewbe mei, acheu ze reheu tew rabe riâ gene mikeu tew lu ze meneu ra hang tew ze bam di mei, chipau ramme gu kat lamui. Zai pakenabe ge, mi dage menim tew aibe, medim tew aibe gene, zai gambling, kanthabe mei, zai hangleu tewbe mei, tewsakbe kesunlakbe mei, zai kedeiperei gu social media, internet teibe gene pehî mikeu tat tat tew mei, video game kanthabe gene pehî panchui chi ta di ze, tew ’ngga tuâ kam di mei, zai mi dage mâ lu neibe periâ tew ta di ze rangkâng bam tâne lui perabe mei, zai tâtewbe lei sauchi ta di kau du lamui, zai miramme ne michu i de lei aseu ra hang runne ’nran ze tew ze lungbe kau du la, zai mira tabe, milungpumbe, herai duibe, kingchi lakbe, chiramme du la lei. Chipau ramme ze, anui ne deitau lakbe, zai mi dage menim tew aibe gene, michu tew kebang gai dibe, addict tew gai dibe ramme la lei. Chine aipau kena ramme ze, ’ndaikau gene anui du tew wang lau kaseube ze, railangba ne, Hera dage miringting pei makbe gene, chipau ramme anui dage wang di la lei. Hera hangge miringting pei makbe dage, mi henmeipum ne lu neibe ka'nchebe ramme ze, miringting ge tew la leu di de lei. Chi tew, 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 tew dage, tew penim tew di ze, mi zeu tew di ze, nei a tew, nei mak ka tew ze, tat ti la leu de lei. Zai, anui dage, mi dage ning kahereube, mi kahereube lu, mi lung kahereube lu ge, Hera dage ’nreiwang rabe kelei ge, tewneube bam zai pangbia tat ra, daulakbe kahereube dau rabe ’nchui gene pangbia tat ra, kaseube ram ze, anui dage bam ze, pakru bambe gene, anui dage mâ kibe zai tew ’nchi tuâ lak di ze, kahereube runne, zai pakrube runne bam du pat ti de lei. Zai namai kedeiperei ge, mi kangme mei, zai social media gene mei, zai miram zat miro society gene mei, aseu ze anui dage, heu ra ku lei, chigum ra ku lei, chigum ra ku lei, seube ramme, zina ne, demand tewbe ram ze, anui tewpui ra hang tewbe luage, chigene pethâu makbe ram ge anui tatgu kai dibe du bam de lei. Nai, chirunne mak ze, anui dage, kedeiperei ge naka pat ze bambe ramme ze, mi hangge mak rabe pethâu makbe leu ze, mi ke ngau a lu ze, lokat ngau chai a dibe leine ze, anui gu ra ze chize petak heli ze tew bambe gene, anui dage mi pei mi ma ning ge tew hezam gai ze, anui chi tew kebang gai dibe du bam de lei. Zai, namai, herui sie ge changbe anui du tew kebang gai dibe nchui ramme bam de lei. Herui sie tew kebang gai di dage, anui chize, anui du kanggibe peu hangge, pe pî chai peranchibe, pe set dibe, ibe, ngkam dibe, la kaibe gumbe chang di de lei. Chirun mak ze, anui ringting ge, Hera gu ka'nzeibe bam kaseube zene, Hera gu temple anui ringting ze, chige Hera wang lu bam rabe kelei ge, anui ne, mâ kedau ramme, Hera lui tewbe ramme, kedeiperei gu gut leine, teiwang lu kai, kedeiperei gu gut anai ne gu tat tibe ramme leine ze, chize Hera lui tewbe chang di de lei. Kau tew lube ze chi ramme ne, Hera bam rabe bam anai lung ze, kaiphui ting lu ze Hera bam hangga dibe ziegene. Chipau gene, anui dage, addiction aize, zuk kai dibe, pethâu makbe ge zuk kai dibe ze, anui dage pat ti la lei. Hena chigene dagum tak tew ze anai nri pat dai ra lau. Chigene anai lungzeu ne tewbe, duakpat rabe chi ze ndaigum tew ra lau na, number one anai ne chi abe ze, anai du ndaikau ne bang la mei, ndaikau ne dam nam di mei, ndaikau ne anai, ndaikau kangge anai kebang chang ze lung bam mei kaseube ze chi a lei. O, i ai tew bambe ze pethâu mak ke lei, i tew sa bambe ze pethâu mak ke lei, i meramme du tiak ru bambe ze pethâu mak ke lei, zai i ne ai herasam kia mak bambe ze pethâu mak ke lei kaseube ze, i kia mak peiren de lei, i tew mak peiren de lei kaseube ze, anai run de ne anai du, eu lei i tew mak run de lei seube ze, sapat ka ngam ra lei. Chau gumme hemui tewbe kau a, hemui gu kebang chang lei ze John 8 gu 34 gene rang ai lei. Chigum ze, anai gu hemui phut gene, lungzeu ne tewbe ngau ra hang zane, hemui ndupat kaibe gene, anai kansunbe, i aigum kau de lei, i sau ra de lei ze, ndupat ze hesua tatpat kaibe gene, anai du nripat kaibe, lungzeu ne tewbe zane, ngau gu lei. Keraibe John 1 gu 9 ge, aseu rang lei. Anui ne anui gu hemui ndupat pei zane, pa ne, anui gu hemui lun gai ze, nchi mak pe ram gene, tew nze ra hangge, pa ne lungsang tew ze anui zu kau bamme peu lei kaseu lei. Chidaze namai anui gu hemui phut ze pungwang lu ze anui Hera dage pau ai la mei pau ai mak se. Pau ai lu lu zu chonai tew dai ra hing zene pau ai mak bam mei. Chigumbe rambe bam dizai ane, chigumbe lungsui pung mak ze Hera dage pei kam mai zene duak ku de lei seube ze, chi lu ze anui tatgu kai ke lei. Pakenabe ge, Khrista gu rezie ge anui ngeu ai ke lei. John perok 8 gu bedum 36 ge, pe na ne nang zu lungzeu ne tewbe pei zene, nang â kapelingbe gu lungzeu ne tewbe chang de lei kaseube ze, anui herasam gene ngau lei. Heling gene hemui gu ranchi lu ze tewpang ai ndibe kau lei. Anui gu kaperiebe luilung, chize hemui tewbe luilung tak leine ze, heling gene giachat kai de lei. Dezai, anui gu hemui, aize anui dagene luton chi kam, aize hemui gu kebang chang ta ra hangge. Pelama pa chai gaibe ze anui du hemui gene lungzeu ne tewbe ringting chang, peichang ai ra hang ziegene chai daseu seu ze Rom 6 gu 6 ge anui hangge chigum ze rang ai lei. Chigum ze namai herui ka'nchibe gu pumchi zene, chi kesiabe anui zu duai wang luge, anai lie ngam ra, nggi ngam ra, guato ngam ra hangge, anai hangge pumchi pei lei. Chine, Hera ne anai du lungzeu ne tew aibe gu ringting ze, anai nzap kai mak, lu ai mak, nnum ai mak, ngeu ai mak ti zai ne, anai lungzeu ne tewbe kapelingbe za lutau mak lei. Chi sang chi aibe na ngau kau mak ke lei. Chi sang chi aibe na anai hang wangchang kau mak ke lei. Namai, aliame, chige azang ki tak tew ra kie se leibe, perasam chi aibe na anai ki a kie gu mak rei dasui. Chipau gum kau de lei. Chigum ze, chi sang chi aibe mak ze, anai lei ze tâtewbe peu, pampau chang ra hangge chang lei. Chine, Galatia perok 5 gu bedum 16 ge rang ze, kane, I rang lei. Herui ka'nchibe gu zu gaibe mpui ge, chize nang nîm tew ze mit mit ze tat bam lau, kuâpheu bam lau, zai ka'nningbe tew bam lau. Dezaine, kedeirei gu ka'nningbe, nang ne luneibe, hemui gu luilung tak gene luneibe ram ze nang tew mak ra hangge, seu lei. Ana Hera herui ne rang aibe kaketeibe sam pung lu pe sam zai mak tina, hemui ne, anai zu doi wangbe ge keu de lei kaseube ze Hera sam gene nchi chiak ti kau de lei. Chizene, Khrista gu rezie, heling ge, anai gu hemui ze giachat kai ndi de lei seube ze, nnum aibe luge chipau giachat kaibe dam ze lu dibe luigum ze, anai nnum ai ra hangge chang de lei. Zai, pakechumbe ge, anai maning tew keli ra na lei. Hekume pi bam gene, hezambiame pi kededup ze heku pi ta de lei ze, milung kakelibe tak ze aseu keli ra nang lei. Anai dage kaheratbe, anai du kechuabe ramme, chipau ramme du ze, lutuak kam lu ze, herasam gu ka'nzeibe zene, anai dage pei bam ra nang lei. Rom 12 gu bedum 2 gene rang ze, kedeirei luilung tak ramme nai nang ane lungteri bam se lau. Kane, tew kakelibe, nang dage, tew keli lube, nang maning tew rechi lube, luilung zene. Lung lau dezaine, Hera hangge chize ka'nzeibe, Hera ning, lu gai buibe, ’ntui ka'nruibe, chang gu lei. Hera ne lu gai buibe chang ra kaseube ze, anai ne tew kam chi lak lei kane, Hera ne anai du lu gai rabe ze. Daikau laube ze, kedeirei nai herua ta di ze, Hera hang peng chi chak kaibe luage lu gai dau bui lei kaseube ze, aine ngau de lei. Dezaine anai dage, zuk kai dibe addiction aize anai lutuak ngam bui lei. Chigene duakpat ngam bui lei. Zai herasam aize tingchua tingna ting hegi tingmuî anui lung gene pei ngga mak ze bam bam ra hangge chang lei. Katew laube ze herasam Ketuabe leu 119 gu 11 gene rang ze, nang sam a lung ge I rei ’ndui hai lube ziegene nang chu ’nggi ze hemui tew mak ku lei kaseu ku lei. Anai lung ge herasam rei ai mak ti na, herasam ne anai du ketei mak ze anai du kechung hai mak pei dege, herasam ga di dege, Hera ga dibe chang ze, anai Hera du ka'nggime chang ra lei. Chine herasam ze anai chi ra lei, kia ra lei. Pie mak ka du kia chi ra lei. Aseu dezaine ka'nggibe ramme wangme du ze anai ’nggi ze dui ra hangge chang lei. Ka'nggibe runne mak ze, herasam ne aigum rang leibe chi lu ze, pe sam ’nzai ze anai hemui rabe ’nchui ramme ge hemui mak ku lei. Chine herasam kiabe kakethaibe ze anai hangge nang sang de lei. Ena, anai dage zuk kai dibe ram ze, daikum tak tew ze, dimchu mei, zai chize daikum tak tew ze anai lutuak ra mei, daikum tak tew ze puak kak ra mei, kaseube ze lei a pie ke lei. Milung kahereube, ning kahereube, milung pumbe, zai mirunne as mesui sia ze, mi pa mangga de lei ze, lungliau ze, kangngamme ne phuiting ze bambe, zai mi dage tewsak ta de lei, heu zene mi kang ramme mi chu offer. Nta, sak ra ngaube da, be ge piak kane lei seu, kecheîne lei seu, kaseube ramme ze pelane wang gu lei. Zai mi kangme nai tu a tiak kaibe mei, mi kiduîme, mi si mi kiname nai tu ze tiak kaibe mei, desie siapat kaibe mei. Zai mi kang ruagene, mi ram ruagene, mi kau rune, mi chu, mi lam cham chei ze, zai mi kau rune mi chu mâ ning kedek kam mai di mei. Mi kau rune mi chu ya nta de lei seu ze ning ai bam mei. Ya pau a tewchi lak ke lei seu mei. Ya mâ tew tew du keli ra mak ke lei seu mei. A gum lung kuang ning reu lau ze mâ hang za kai ma tuâ dia kai mei, chi ramme gene anui dage. Kau piak ke nung ta tew lau sa kaibe nau seube. A mai na ne nung ta tew lau gume tewbe nau seube. Chipau ramme gene anui dage addiction. Mâ tewbi, tew nchubi, tewbi, tewbi, tewbi ze. Nei e tew, nei mak ke tew dibe gu ringting chang ra hangge, a gume gu luilung tak ramme gene anui dage pat de lei. Chine, chize ndaigum tak tew ze tesie tatpe luilung gene anui kak lu ze chize tew ngga tuâ ra lu na. Nang dage kahereube, daulakbe, ning kahereube, nang suisiabe, wangbe luage. Chize, heube lei ze, pau zine suisia lei ze, kaipei, kaipei, kaipei bam ra sene, ning tau a lau, ning tau lu ze, nang runne chize rei mbai a ta lau, kane pung lu ze Hera dage teiwang pei lau. Herasam gene rang ku lei, I nang lam ge tinggeu lamui lei. Nang peu leine dage pungwang lau ze rang ai ku lei. Keraibe Peter 5 gu 7 ge chize rang ai lei. Philippi 4 gu 6, 7 ge du seu rang lei. Mâ du ning reu su lau. Kane mâ leine hangge ketuabe nai Hera dage nang kekietewbe ze pungwang gai lau, peichi gai lau. Dezaine hegei tenaibe Hera mâ leine kansangbe peu ne nang lung ze Jisu Khrista ziegene rei gai ze tinggeu gai gu lei, seu ku lei. Ena Hera dage pungwang ra de lei ni. Zai nang dage ning kahereube, nang dage pelak gu lakbe, daigum tew lau kaseube nchui nang hedau dezaine, ning hereu su lau. Kane, mâ kedabe nang ne nran bam rabe kelei ge, Tingwang dage teiwang, kakellumbe gene teiwang gai lau. Kellum ze Tingwang dage pau gai lau. Anui duane, miranchi sangchi ra hangge Hera ne rang ai mak lei. Kane, be wise, ningching lau, nching hing bam lau, nrak lau, kaseu lei. Chize, nang chu duaibe nchui. Samtak ge zausa ra hang hi nsui bam na, zausa ki tat ra kelei ra ki wang lau. Miramme du chu ra, zai pe thâu makbe ge nang tew ra hang ka nsui bam ramme ze, ra ki tat lau, Hera du tuâ lau, Hera tâtew lau. Zai herakiangna ge nang chu mâ hangchak kai mak bam mei na, wang ze hera ki ge tâ ngua lau. Heuze herakiangna ge tâtewbe pe gut tu nang chi gu lei. Pakenabe Timothy 2 gu 22 ge rang gum ze, Heluibau ne ringting kat ge nang ne hemei pum tew ze ka'nchâbe ramme leine gene chize nang pang bia tat ti lau. Acheu chige gu kai rabe kelei ge ka'nzeibe, ringting lungbe, tesie tatbe, ka'nggiabe, hegei tenaibe ze nang kethai lau. Zai chau gume pelung kesangbe ne Tingwang zu kakellumme chai nang sui ze ngua kangzang ze bam lau, ze zu rang lei. Anui duane, chau zu kangua mei chai sui ze, ndaigumbe zeu ge anai lung meibe chai sui ze anai ringting kateleube kau lei. Chidaze anai chaume ruage bam mei, ’nchuime ruage bam mei, ’nchuimame ruage bam mei, kakeliame ruage bam mei, tesietatme ruage bam mei cheube ze, anai runne chi lu ze, anai chize, anai tat ra chang lei. Keli nei lei lu, tewsam ruage ngua bam di na keli chi la lei. Chigum ze, chaume ruage wang de ze, i ndaigum tak tew lung ra mei seube, anai runne chi lu ze tat ra kau lei. Zai anai maning kenu rang gum ze, hezambia pie bam gene, hekumbia pie kede da ze, zambia pie ta de lei seu ze tat mei. Chigume ’nchichakbe ze anui dage kanang lei. Kaheratbe kechuabe ramme ze anai lungge wang gu lei. Chize anai du tewphui wang gu lei. Chize wangkiebi zene anai zane kemakbe ge zuk kaibi, zuk kaibi ze tat ti gu lei. Kane lungzeu ne tewbe, chipau gene lungzeu ne tew rabe zane, ka'nzeibe, herasam gene anui hangge ngau gu lei. Zai nang chize nang runne mak lei, nang tew ngam lak lei seu di se lau. Philippi 4 gu 13 ge rang gum ze, Khrista rantew ’nchi gaibe peu ziegene I mâ leine tew lu dui lei lamui lei. Chize nang du I du, chize sapatpat chang de lei. Khrista nang chu ngua tâtew bam zai chi tew lu bui lei. Zai anui gu ka'nranbe, anui runne tewkeu ngam lakbe, tew wangchang lakbe ram lei ze, kat-kat dage share tew lei, kat-kat dage nguakia lei. Mekau runne deu zie tew bam tat, mekau runne bam zing tat ti seu ma ra lei. Pe bau ruage wang ra kau lei. Zai pe suitewme dage wang ze, anai kangngabe lei kie ze, hedeu dam sam ze, kelum sam ze bam ra hangge kanang lei. Zai chirun mak ze, anai tesie tatbe gu luilung tak ramme ndaikau mei kaseube ze kathai ra lei. Kelumbe ze, kelum nei mak lu stu kelum ze, kelum mi, kelum bi, kelum bi wang ra lei. Fasting le tew ra lei. Fasting tewbe ze herui ge pumchi peibe lei. Zai hera du tuâ ra lei, nggua du nggua ra lei. Zai apau leine ze anai tew zene, anai dage kenu addict tew dibe, pethâu makbe ge zuk kai dibe ram gene anai duakpat rabe mpui ze mitme ze wang gu lei. Lungzeu ne tewbe kaseube ze mit, mit, mit ze wang kau lei. Anui ne, lokat, Jisu ziegene nang chu tew mi di lau seube ze, lokat ne i gap kalu ze nchichak kalu anai a deu zie tew bam de rabe lungsui pung lei, chi a nzei mak lei. Lungzeu ne tewbe ze mit, mit, mit ze, herasam pechuk perit chi ai mi ze anai ringting ge teilung ai bi, lungzeu ne tewbe ze pesat hubi, hubi, hubi hang kau lei. Lokat gap ne kededup patbe kau mak lei. Chine pakenabe Korinthia 12 gu 9 ge, anui ka'nsunbe ze Khrista ranchi, Hera ranchi gene, Hera gu ranchi zene anui ka'nsunbe ge kaibe ze tew ntui nrui gai di de lei seu lei. Anui kau leu se du nrei wang dai ze Hera dage anui taigu kai ra lei, helung heli ra lei, heli lu ze Hera dagene kelunbe ki ra lei. Zai duaibe wangbe luage, chi duaibe kuâ ngking rabe kelei, herasam ne kaipui nam ra lei. Herasam kia ra lei, kelum ra lei, taigu ra lei. Herasam aize anui kia ra lei. Kia makbe kau kie kesang lei. Kia mak ze ngking ai lu tabe runne ta de ra kabe kau kie kesang lei. Chine anui kia ra lei. Kia mak tana, nang gu tew ze herasam ze nang dage peirim ai lu ze teilung mak tana, Hera Christian tewbe gu nang gu, Hera gu ranchi nang dage pei di ze nang teilung pat mak ku lei. Teilung pat ku lei na, tew himchang ra nang lei, kia himchang ra nang lei, chi himchang ra nang lei. Hera gu sam zai pe gu herui ka'nchibe ne anui ringting ge phui bam ra hangge anui peipat kai ra lei. Zai anui Hera ngeu di rabe, ndaikau mei kaseube ze kethai ze anui peu ze, mi telung, mi heli hezai ze kethai ze lung ra lei. Zai tingnai nsangne Hera dage ne tandeu mak ze anui bam ra lei. Keraibe Korinthia 10 gu 13 ge ramme gum ze, keduaibe mi hang du mekeu ze lielak tibe pei mak lei. Kane, nang chu duaibe luage, nrei tat lu rabe mpui ramme zu pa ne pei gu lei, se lei. Rang lu rang dai ze John 8 gu 36 ge, pe na ne nang chu tew nzei gai, lungzeu ne tewbe pei di zai, nang ane lungzeu ne tewbe kakesangbe de lei, se lei. Chigum ze namai ane, anai dage zuk kai dibe, anai sialeibe chi lu ze saulak ze nran ze, anai karunne nran ze bamme. Chi anai runne nran bam du mâ tew tew se du duak lak lei. Kane keneime du ruage wang lau. Zai Jisu zi ngam tei lu ze namai, I Jisu ziegene a dage tewneube, zai a dage wangchang lakbe, a lung kahereube, I tewsak kakezibe, I lung kakeliaube, kelum nei makbe, herasam zei herei makbe, chi leine ze Jisu ziegene peize a dagene tat ti lau, I luak tuâ gai de lei. A dage Jisu gu pumchibe wang lau ze, mi runne Jisu zi ngam aize mi dage teilung gai ra hang nang lei. Chibe ziegene Philippi 4 gu 13 rang lu ze, Khrista a rantew ’nchi gaibe peu ziegene I mâ leine tew du lei kacheube gum ze, Khrista hangge peipat kai dibe ringting âne, Khrista ne mi rantew ’nchi gaibe ringting chang lei. Khrista ne tew ’nchi gai dibe ringting âne, anui mâ leine tew lu bui lei, tew lakbe ga lei. Chine, anui dage zuk kai dibe addiction gene duakpat ku lei zane, Khrista anui rantew ’nchi gaibe peu ziegene anai sap ze ’nggi ra hangge chang de lei. ’Nggi lu ze, Jisu ziegene namai anai herei di lume chang ke lei kacheube rang lei. Sai dibe, seu lume ’nteumena reige, Hera ne hingnam gai zai peitew ’ntew kaibe chang di lau.